Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ 11 maˬ pa 16 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 25 tehꞈ 28. Yawˇbaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Shiˇsehˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, bon yehˬ leh hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ leh Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve shi htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ tan jawˇmawˇ Yawˇbaˍ lehˬ, kuiˇ htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tcuh taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, htanˬ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh jawˇmawˇ htaꞈ g'aꞈ shaw toˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Teh taˉ cawˇ ve awˬ shiˍ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ chehˇ ve liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ taˍ leh g'a henˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkoˆ k'o, kaˍdeˍ shiˉ shehˍ cawehˬ teˇ hteˇ taˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ na g'a tuˬ ve g'a k'oˆ k'o, hiˉ ha laˬ hk'e paw sha ve sha hteˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e paw sha jaˇ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi teˇ co-e a shaꞈ teꞈ ve taˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve 10 co-e leh a shaꞈ teꞈ puiˉ kaꞈ caˇ leh dawˬ leh yehˇ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ paw sha ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te tcuh, cuˇ yiˍ maˇ ca tcuh, maˇ henˇ tcuh, hk'e te uiˍ la tcuh ve yoˬ. Chaw k'oˆ ve chaw mawˇ la k'o, suh ve hk'a shuˍ awˬ pa awˬ e mawˇ la leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa ve awˬ shinˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yaˇ paˍ chi g'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ, maˇ shiˍ, maˇ lehˆ, maˇ hk'ehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ mawˇ teˇ hpaˍ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve shu heˍ k'ai peuˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh lawˬ caˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ jaw ve yoˬ. Yawˇ teˇ co-e maˇ heˆ, 10 co-e caˇ leh maˇ peuˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ awˬ pa awˬ e teh taˉ piˇ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ ceh nehˉ maˇ leh sheˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ shinˉ piˇ taˉ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve le. Miˬguiˬ teˇ hpaˍ laˇ, yehˬ teˇ hpaˍ laˇ, hpu teˇ hpaˍ laˇ, kanˉ teˇ hpaˍ laˇ, leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o ti mi, yehˬ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ g'a taˉ ve le. Awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ pehˬ piˇ taˉ ve htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw ceh peuˬ k'ai puiˉ ve, mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, 10 co-e caˇ maˇ peuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ ti mi hoˉ naˇ ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˉ ve aꞈ kehˉ, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ taˉ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 25 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve awˬ co-e lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ shi awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ g'a ve teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw te taˍ ve shi tiˉ tiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e nyi hk'awꞈ nyi a kaꞈ shi tiˉ tiˉ hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, haˉ pui shiˍ hk'e ceh hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ naˉ shi tiˉ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw shi tiˉ te teh taˉ ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shi ceh tiˉ te teh taˉ leh awˬ shinˉ piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a ve chaw a shu le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, Yawˇbaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ hk'aw lo 10 ceuˬ awˬ na mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw leh Beˍyaˍmenˍ chaw ceh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ceh yuˇ ceh teh taˉ piˇ ve k'o k'o, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ te ve ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Shiˉsehˆ laˬ leh ca bawˆ la ve awˬ hk'aw lo, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shi teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ, jawˇmawˇ ve htanˬ tuˬ shi te teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, dollar 13 laˬ hk'e hpfuhˇ ve ceˇ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ hpfuhˇ awˬ hkanˉ maˇ heˆ naˉ, a sho-eˬ htaˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'o, chi ma ma k'oˆ k'o maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ leh aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ceh awˬ shinˉ piˇ-aˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh kaꞈ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sho k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ shinˉ htaꞈ teh taˉ piˇ tuˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ laˇ, ceˇ paˍ caˍ ma laˇ, mvuhˇmiˬ laˇ, ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ teh taˉ piˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui suh ve awˬ to maˇ hpuiˇ sheˍ kaꞈ, maˇ kuiˇ baiˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na teh taˉ cawˇ ve awˬ shinˉ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ taˉ tuˬ loˍ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ co e peuˬ teˇ caˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ pa awˬ e geh g'a taˍ ve awˬ shinˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te shiˍ k'oꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ hui geh a ciˉ yuˬ k'oꞈ e laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh ka tiꞈ te tcuh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, a shaꞈ 110 hk'awꞈ gaˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ shehˍ leh hk'a dehꞈ htiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awˇ k'oˍ hk'aw keu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw teh taˍ ve yoˬ. Tuˍ piˇ ve maˇ heˆ, teh taˍ ve. Yoˇsehꞈ aˬ htoꞈ ma yonˍ le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ka tiꞈ piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve chi, meuˇ caˇ ha caˇ yoˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ kaꞈ shiˍ leh, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tcuh laˇ htaˇ ngaˬ yuˬ k'ai laˇ k'oˆ ve, awˬ yanˇ 430 hk'awꞈ hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ chi htaꞈ yaw leh 430 hk'awꞈ hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ suh kuˇ htaꞈ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yoˇshuˆ liꞈ awˬ leh meuˇ lo g'aw nyi Yoˇsehꞈ ve tuˍ kuiˬ htaꞈ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo tuˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ pa awˬ e geh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh g'a taˉ ve awˬ shinˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, tawˆ k'ai ve 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ shinˉ piˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ shinˉ piˇ taˉ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui yaˇ cuˬ duˬ ce hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ kaꞈ piˇ tuˬ loˍ sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ e Uˉniˆ geh lo g'a taˍ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pa awˬ Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve, awˬ e awˬ Yuˇdaꞈ ma hpehꞈ ve le. Yaꞈ taw awˬ pi Lawˇiˆ leh awˬ e Uˉniˆ geh lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ, awˬ shinˉ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Tiˆmoˉseˍ lehˬ bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui piˇ taˉ g'a ve k'o, piˇ taˉ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve mehˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ awˬ kanˇ caˇ htaꞈ caˇ ma pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ shinˉ piˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 6 hkawꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve ceˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve a g'a k'oˆ k'o, bon yehˬ taˆ ve, ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh hponˬ heuˆ ve, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, hawˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, shu htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ puiˉ ve, chaw mawˬ chaw cuˇ htaꞈ pawˇ hawˍ ve hk'aw kanˉ te puiˉ ve, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ cuˬ duˬ ce hk'a gaˬ awˬ shinˉ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu a maˇ hawˍ puiˉ, shu hkawˇ maˇ na puiˉ, lehˬ shu geh pawˇ leh kanˉ te maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e geh lo G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ shinˉ htaꞈ maˇ g'a ve pa taw hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e bon yehˬ k'ai bawˬ jaˇ pa taw, yaˇ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai. Yaˇ k'o bon yehˬ k'ai k'oˆ ve, yawˇ k'o maˇ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ shinˉ ca piˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'aw lo, aˉ yaˇ kaꞈ awˬ shinˉ piˇ maˇ g'a le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ awˬ shinˉ piˇ maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ shinˉ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ chi mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw chi hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ shinˉ piˇ yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ k'o teˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw taw lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ awˬ shinˉ ceh tiˉ k'awꞈ piˇ yaˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh, liꞈ neˇ yehˉ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ shinˉ piˇ yaˇ k'o lehˬ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kaꞈ hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve, bon maˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ naˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve, oˉ k'oˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve, shu geh ca chiˇ ca ngaˬ caˇ ve chaw maˇ hpehꞈ. Htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a leh cawˬ taˍ ve law. Tawˆ k'ai liꞈ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw awˬ yaˇ awˬ hinˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ taˉ cawˇ ve, teh taˉ cawˇ ve awˬ shinˉ awˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ shinˉ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve awˬ shinˉ, chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ taˉ g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ leh, suh taˍ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ pfuhˇ ma naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ kan ca teh taˉ piˇ ve k'o, mehˆ teˇ miˬ hk'aw ceh luˬ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma hpfuhˇ ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ shiˉ piˇ taˉ g'a ve k'o, yaˇ co-e duˬ co-e hk'aˬ teˇ co-e g'aꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ taˍ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ te leh kanˉ te k'ai tuˬ gu chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve te daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ yehˬ loˍ ve chaw pon yehˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw pon k'o mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ k'o loˍ ve oˇ ve g'a tuˬ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ bon oˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ k'awꞈ leh chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve awˬ pa taw g'a hk'aˇ chehˇ g'a naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai htawˇ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ pa taw nyi ma maˇ sha ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh luˬ k'ai chehˇ ve, hpu shi aꞈ pa taw, yehˬ k'a aꞈ pa taw, yaˇ law duˬ law kanˉ aꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi hpaˍ pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ lehˬ te peuˬ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve htawˇ, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ htawˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ htawˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ la leh ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaˍ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ heˆ ve awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ nyi ma kanˉ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ na g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, faˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ ngaˬ hui hkui piˍ ciˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve hkui sheh kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A pehˉ